Diolch Llywydd, wnaeth y Prif Weinidog roi'r wybodaeth diweddara o ran Covid-19 yn Ynys Môn. Diolch yn fawr, Llywydd. Mae nifer o'r achosion o coronavirus 19 sydd wedi eu cadarnhau yn Ynys Môn wedi bod yn isel ers rai misoedd, ond mae nhw wedi cynyddu yn ystod yr wythnos diwethaf. Mae'r grŵp lleol sy'n cydlynu'r camau gweithredu yn yr ardal yn adrodd yn reolaidd i Lywodraeth Cymru. Diolch am yr ateb yna. Pan nath Bangor i mewn i gyfnod y gyfyngiadau uwch, mi nath un busnes ar Ynys Môn gysylltu'n syth i ddweud plis gawn ni na hefyd. A rheswm ydy'r addewid o gymorth ychwanegol i ardaloedd efo cyfyngiadau uwch, ond ar gymaint o lefelau mae busnesau yn etholaeth i'n dioddau yn yr un ffordd heb y cyfyngiadau uwch. Dwi'n poeni am effaith trafferthion Edinburgh Woolen Mill a'r siop Pringle yn Llanfair Pwll Gwyngyll ac ar Peacocks yng Nghaergybi. Mae busnesau digwyddiadau fel cwmni Sain Mad neu gwmni Always Aim High sy'n methu cynnal unrhyw weithgaredd busnes ar hyn o bryd yn dioddau'n arw. Mae yna busnesau lletygarwch sy'n dioddau'n drwm, a busnesau neu'r hunan gyflogedig sydd wedi methu cael cymorth dan gam 1 na 2 y gronfa cadernid economaidd a sydd yn desbryd am gefnogaeth. Ac mae Busnes Cymru a siantaeth i Lywodraeth Cymru wedi cyfeirio o leia 2 busnes, un swyddfa i chwilio am help. Ron, Brif Weinidog, plis gawn ni ymrwymiad. Un y bydd ymdrech o'r newydd i adnabod yr rheini sy'n yn y dyfroedd economaidd mwyaf dwfn oherwydd cyfyngiadau ar eu gweithgaredd neu fethiant i gael help hyd yma. A 2, y bydd Llywodraeth Cymru yn ceisio sicrhau bod cymorth yn ymestyn i bob ardal, nid dim ond y rhai sydd yn destun cyfyngiadau. I should just give an assurance to Rina Bioreth that when over the weekend we were taking the difficult decision to impose local restrictions in the Bangor area, we had around that table many local services and bodies able to reflect on the impact that would have on Ynys Môn in particular. We followed that up yesterday with a meeting involving the leader of Ynys Môn local authority to make sure that we could hear directly from her of the likely impact of those Bangor restrictions on the island. So we were aware of it from the very beginning as an issue and have followed it up since. I think Rina Bioreth will have heard my answer to Laura Ann Jones earlier in the afternoon about flexibility in the funds that we are providing to local lockdown areas, to neighbouring areas where the impact of that spills over into those localities. That will certainly be the case in Ynys Môn, and once again I'll make sure that in discussions that I will have with my colleague Ken Skates that we find ways of making sure that the necessary help to firms directly affected on the island because of the Bangor restrictions, that is taken properly into account.